kanito nga agdingid tayo ti sarita iti Dios isu ka makipagbasa kay kanya dagiti adda Biblia na makipaglukat kay kanya iti libro iti Hebreo kapitulo 10 versikulo 19 ingana 39. Kuna nato'y kakabsat, basaikon. Isut gapuna kakabsat nga addaw waya tayo asumrek as itutured iti kasansantuan na diso gapu iti dara ni Jesus. Inlukat na kada tayo iti baro ken nabiyag adalan alumasat iti kortina kayat na asawen iti bagina metlaeng. May sapay adda na indaklan padi tayo nga agay aywan iti balay iti Dios. Umasidig tayo nga rod iti Dios iti napudno a puso ken natalged a pamati. Wen umasidig tayo a nadalos iti puso tayo. Nadalusan iti dake sa konsensya. Ken bagi tayo a naugasan iti nadalos a danom. Agtaligaad tayo nga rod a natibker iti namnama tayo. Agsipod ta mapagtalkan iti Dios amang tungpal iti karina. Panunutan tayo no kasano iti panagtitinulong tayo iti panagayat na ken panagaramid iti naimbag. Di tayo liwayan iti panagigimong tayo kas araramidan dagiti dadduma. Adda pay kuma iti panagpipiniragta tayo itata makita tayo nga umasidegan iti Apo. No agtultuloy tayo pailangin nga agbasol kalpasan iti panakaamutay iti pudno. Awanin ti uray anya adaton a makaikat kadagiti basol. Awanin iti maaramid tayo. No di agturay iti nakabutbuteng apan nakaukom ken gumilgil ayab nga apoy amang ikisap kadagiti bumusor iti Dios. Mapapatay nga awan asi iti siya sinuman amang salungasing iti linteg ni Moises. No duwa wenno talo at tao ti mangted iti pammanatnag ama ibusor iti dayta at tao ket mapasentensyaan a nakabasol gapo iti panagsaksida. Panunutan tayo no kasano iti kadagsen iti dusa iti tao amang lalais iti anak iti Dios. Mangumsi iti dara nang patalgad iti tulag anangugas ken kuana iti basol ken agsao iti maibusor iti managparabor nga espiritu. Taamo tayo iti nagkuna syakto ti agibales syakto ti agdusa. Amo tayo no siya sinupay iti nagkuna o kumanto ni Apo dagiti tattao na nakabutbutan iti matnag iti ima iti sibibiyag a Dios. Ngam lagi penyo iti kasasaadyo iti napalabas kadagiti nga aldaw adu ti sinagabayo kalpasan iti pannakalawlawagyo ngam saan kayo anaparmak. Adda dagiti tiyempo a nalalais ken naparparigat kayo iti publiko. No daduma si aayat kayo a nakipagsagaba kadagiti kasta apan nakaidadanesda. Ta nakipagkari kayo kadagiti naibalod. Idi nasamsam dagiti sinakwayo inugturan nyo asiraragsak iti pukawyo. Taamuyo nga addaan kay iti nasayaat ken mataginayon asanikwa. Isut gapuna, diyo pukawen, iti namnamayo, tayag na iti dakkel nga agungguna, masapol nga agiptor kayo, tapno maaramid yo, iti pagayatan iti Dios ket awaten yo ti inkarina. Kas na ilanad iti nasantuan na surat, iti basit laing nga na tiyempo, umay, dayjay umay ito, dinto agtaktak. No pay kasta, agbyag to tinalinteg at taok babaan iti pamati, ngam no pagpapanawan na iti pamati saan amaragsakan toy kararwa ken kuana saan tayo akas kadagiti nang iwaksi iti pamati da ket napukaw da addaan tayo ket di iti pamati ket maisalakan iti kararwa tayo. Amen kakabsat ket ato iti sarita iti Dios analpasan nagalito gaya. Amen. So antay kararag kakapsat tulungan ta iti kararag nga atoy nga sarita iti Dios ket haan nga linuluko wenno haan atoy nga sarita lang iti tao no dekat atoy nga madengeg tayo ket sarita iti Dios nga nagkapo kanyana.
kararag tayo kabsat, Jesus, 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 Ama, tulungan na. Ita nga kanito, di sa Ama, dalusan na, babaan, Ama, tidaran ni Yesu Kristo na nga nagayo si Calvario. Tulungan nak Ama nga mangiburay nak, babaan Ama, iti sireb, babaen Ama, iti inspirasyon, babaen iti ayat mo, nga inted mo kanyak, iso o Diyos Ama, iti rumwar kanyak. Tulungan nak o Diyos Ama, nga ati nga sarita, Father God, iso timang lawag, iti kapanunutak, kan iso mo timang lawag, iti kapanunutan, bayat dagitoy, makikadkadwa kanyami, o Diyos Ama, nagdingdingig itoy, balay mo, kan amin Father God, mga agbuybuya, tulungan da kami o Diyos Ama, nga maadaan kami iti puso, maadaan kami iti pamati, nga hami nga ibatan, hami nga umusyan itinagan mo, hami nga lulukwan, Ama, iti Espiritu iti Diyos, no di katulungan da kami Ama, nga maadaan kami iti panagibtur, bayat nga da iti pamati mi, at iti dawat mi, itinagan ni Jesus. Amen. Amen kaabsat. Ato iti salita iti Dios, Hebreo kapitulo 10 versikulo 19, 39 to 19 to 39. Tata iti paulo na iti Ilocano awag iti panagibtor iti pamati wenno iti English na a call to persevere in faith. Kuna nagaron guro tayo atidog atoy kakapsat nga makipadawatag nga no narugyan tayon ka lipasen tayo, ta sayang iti sarita iti Diyos itang arabi. Amen? So nga, kunana, amo tayo nga iti Diyos nga isuti ng dungdungo kanya ting imuna. God is a merciful God. Nga, gapo iti panagayat na, iti tattao, intad na iti anak na. Nga isuti maberukan iti libro iti Exodo, kapitulo 34, verses 6 to 7, basaay kanya yung kakapsat. Kakuna na jay, God is a merciful God. Iso na adda iti asi na. Man nakaasi, iti Diyos tayo nga pinati tayo. Kuna na to'y 6 to 7. Iti Ilocano. Kuna na to'y nagna 34. Nagnan ni Yahweh iti sangwanan ni Moises, ket kinunanas, siyak ni Yahweh a Diyos, ang managayat, ken man na nga asi. Sa anak analaka nga agpungtot, nadungo ken napudnuwa. Tungpalig iti karig iti rinibo-ribo a kapututan, ken takawanek iti kinadakas. Panang salungasing ken basol. Ngam dusaek adusaan dagiti anak kenapuko agingga iti maikatlo ken maikaapat maikapat akapututan gapo iti kadagiti basol dagiti ammada. Amen kakabsat. Amo tayo nga iti kunana to yung Exodus 34 6 to 7. Iti Dios ipakita na iti asina iti amin nga mangpakita iti panagrespeto da kanya na. Ipakita na iti asina, iti tao nga, adati panagbutang da kanya na. Ngam, iti madilang kakapsat, dagjay, haan nga respetar kanya na, kat ipakita namat nga, isuna kat adday ti unget na nga Diyos. So nga, ato iti awis, iti amamin nga addaan na, nga, maadaan tayo iti pamati, tanuhan tayo nga patyan iti Diyos, di tayo amo nga datayo gayam timangted iti lunod para iti anak mo apokom ken apokom pa iti tuhod han nga amo ajay dagiti imuna nga naganak tayo eso nga ita nga mangmangigan tayo iti sarita ti Dios kapsat hantay nga sayangan ato nga kanito nga ipagpakita pa iti Dios iti asina iti sangkarawan. Kasano nga ipakpakita na iti asin na iti sangkatawan? Babaan iti basol, amo tayo nga nagbalintay nga narugat. Babaan iti basol, iso tinang parugat kanya tayo. It makes us unclean. And gapo iti basol, iso tinangya dayo kanya tayo. Iti Dios. Kuna na dya Isaiah 59 verse 2, because of our iniquities. Gapo iti basol tayo. Iso nayadayo tayo iti Dios. Hantay mo makaawag iti Dios. Di matkat agpaiso.
Nga no amo tayo nga adda iti basol tayo, no amo tayo nga adda nagbasulan tayo, iti naganak tayo, nagpuskol ba tiro pa tayo nga nagbasol na? Haan, di ba? Amo tayo nga dagiti ada iti bain na, ken ada iti buting na iti naganak na, mabuti halos mabuti nga agahawid. Tamo na dagiti ubing mabaot. Una ada nagbasulan ken ni Lula, mabaot, aman. So nga amo tayo nga iti physical tayo nga naganak, amo tayo nga agbuting tayo. Agbuting tayo ta. Amo tayo nga ada ti parusa tayo, di ba? Ngem kasano nga iti Dios tayo. Nga iti basol isugayam. Isu iti nangyadayo kanya tayo. It is the one that separates us from God. Gamin, iti Diyos tayo ko nalinteg. Iti Diyos tayo ko nadalus. Ngam no, da tayo nga tao, no kaya tayong umasidad kanya na, kailangan tayong agbalingan nadalus. Ngam, anya ngay garod, gapo iti basol, nga naggapo, nagrugi, iti kapuunan tayo nga ni Adan, nga iso tinay pasa, kaya amin nga tao ko na di Jeroma, kaya nagbasol. Kaya garot, iso nga imay ni Jesus, ni Jesu Kristo, nga iso iti nang bayad, iti amin nga nagbasulan tayo. Amen? Kaya garot, kuna na dyan Mateo, Kapitulo 20, Ingana 28. Jesus is the one who runs them up. Isuna, iti nang bayad, iti amin, nga nagbasulan tayo. Makipaglukat kay kakabsat kanya, iti libro iti Mateo, Kapitulo 20, versikulo 28. Matthew chapter 20, verses 28. Makipagbasa kay kanya kakabsat. Kunana, anya ti makunayo iti daytoy, adda iti ama nga addaan iti duwa nga anak a lalaki. Matthew 20, 21 kay mapit kakabsat. Mga atoy. 20, 28, kunana toy. Akas iti anak ti tao asaan nga imay apag serbyano di ketapno ag serbi ken iyawat na iti biyag na apang subot kadagiti adu at tao. Kailangan tayo nga amerisan kakabsat nga iti nang subot kanya tayo iti amin nga nagbasulan tayo kat iti Dios. Iso ti anak ti Dios ni Jesucristo nga imay ito'y daga kuna na John chapter 1 verse 14 nga iti nagdakkelan nga sao nagbalin nga tao ket nakipulapol kanya ti amin. Ket ita gapo ta iso na tinang sumbot kanya tayo. Rumbang laeng mat nga bigbigan tayo iso na. Rumbang laeng mat nga hantay nga umsyan iti dara hantay nga iruruman iti dara ni Jesucristo nga iso tinang sumbot kanya tayo. Iso tinang bayad kanya tayo. No, awatan ta ito'y nga nga preaching, no kasanutay nga irespetar iti anak iti Dios. No kasanutay nga ikan iti kiniimportansya iti dara ni Jesus nga isu nang subbot kanya tayo. Ken kasanutay nga haan nga mablaspheme iti Holy Spirit, kasanutay nga ipakita talaga iti panangraam tayo iti Dios. Gamin iti agibtor iti pamati. Anyaman, iti mapaspasamak iti biyag tayo, kailangan tayo nga agtalinaed, nga natibker iti pamati tayo. Amen? Kasi, iti daan nga tulag, amo tayo, no kasanuda nga agidaton. Dagijay papadi, agidaton da, iti dara, iti karnero. Nga iso timang subbot, iti, bukod mo lang nga nagbasulan iti padi. Iti padi mo ilang kakabsat at dati pagbasbasulan na. Amen? Isumo lang ati panangkita yung mo ilang garod kakabsat, kailangan tayo nga maawatan mo lang, iti adipan ito Diyos, hanggang puta adipan ito Diyos kay awang basol nan. Mga kasyay kakabsat. Makipaglukat kay kanya, iti libro, iti Hebreo, Kapitulo 10, versikulo 1, ingana 10. Basahin kanya yung kakabsat, kunana ditoy. Aduti pa ng basa tayo tatat, gamin, pagtutungtungan tayo talaga, iti dara, iti nang sumpot kanya pa, yung kasanuda, iti nga agidaton. Kuna na to'y.
Saan anaan anay tilinteg dagiti Hudyo, saan mat apudno saan mat apudno apagtuladan kadagiti napaypayso a bambanag. Aniniwan dalaeng dagiti naimbag a bambanag nga umayto. Tinawan ang maidatag iti sumulaeng akita iti daton. Ni kaano man saan akabaalan iti linteg a pagbalinan anaan anay dagiti tattao nga umasideg iti Dios babaen kadagitoy adaton. Haan nga nagbalin nga naanay. Aji nga indaton dagiti padi iti kakabsat ket haan nga pulos nga isutin ng subbot iti nagbasulan tayo. Verse 2 kuno natoy, tano agpayso a maugasan iti basol dagiti agdaydayaw iti Dios awan ko man iti riknada a nakabasol ket agsardeng dameten nga agidaton, di ba? Amo tayo na no gase kunada nun nagbalin nga naugasan di basol dagiti agdaydayaw iti Dios awan ko man ti riknada a nakabasol agsardeng dameten ko mga agidaton. Gamin napanunod ko iti biag ni Job dagiti anak na, di ba? Kanayon nga inaldaw nga ag-offering ni Job. Idi nabak ng payso na para iti anak na bago pa naparmek dagiti anak na. Kat inaldaw nga agidaton ta muna baka ada nagbasulan iti anak ko nga haang ko ammo. Inaldaw nga agidaton kakabsa. Kat amo tayo no kasanoda nga agidaton idi no nabak nang baka ngam no ka nakurapay mabalin nga anya man aji kalapati. So nga aji ti pagkakatawaan mi garod no aji pa lang ti isu ti sursuruton tay tata. Nako po, pangalaan tay gato nga kalapati aya. Antay mo makaidaton every week iti baka. Tamo tay ti valor ti baka hantay nga paajay. Amen. Ngam itan hanga baka iti idaton tayon convertible ajen convertible to cash. Kata kuna natoy ituloy tay kakabsat iti kapitulo ay bersikulo 3 no pay kasta tinawen nga ipalagip dagitoy adaton ti basol dagiti tattao saan nakabaalan ti dara dagiti baka ken kalding nga ikaten dagiti basol. Amen. Haan nga iti dara dagiti kalding ken bakbaka ito'y nangikat. Actually, tubobrain daan nga tulag iso ti mang representa no anya iti obraan ni Hesukristo. No kasanoda nga idaton iti dara iti padi agidaton iti dara. Ni Hesukristo nagbalin nga pangulbon nga padi nga iti indaton na kita nga dara iti animales hanga dara iti kalding hanga dara iti karnero no dikit iti indaton na kabsat ket isu iti dara na. Amen. Ket kuna natoy 5 dahito iti gapuna nga iti umayan ni Kristo. Dito'y lubong kinunati iti Dios di mo tarigagayan dagiti sakrifisyo ken daton nga insaganak iti maysa a dagi. Di ka maragsakan kadagiti daton a mapuoran iti aldar. Wenno dagiti daton a mangikat kadagiti basbasol. Iti kasta kinunak adtuyak o Dios a mga ramid iti pagayatam. Kas na isurat iti maipapan kanyak iti libro iti linteg. Amen. Han nga naragsakan iti Dios Ama iti amin nga indaton da iti daan nga tulad. Isu ti ibagbaga natoy Hebreo kapitulo 10 bersikulo 6. Tanunaan anay ajon han ko mga karbengan nga indaton pa ni Hesukristo iti daralan. Tapno siyak sika kat maugasan iti amin nga basol tayo. Kuna na tayo hang kamaragsakan dagiti daton anapuoran iti altar. Wala dagiti daton amangikat iti kadagiti basbasol. Mabalin nga maibaga tayo nga God is pleased with their offerings. Ngamhaan nga nagbalin nga naanay. Han nga naan-anay ajay nga gapu ije nga indaton napakawan amin iti basol ta. Takunana jay, no talagang napakawanda iti daan nga tulag, nagsardeng da kumanga ng idatonon, dagijed dara, nagadadot iti klase iti offering da iti kakapsat.
ada iti sin offering, ada iti thanksgiving, ada iti harvest, ada iti kastoy. Nagado iti offering da. Kagarod, ita, actually, maapay ta, agidaton tayo mo, every Lord's Day, nga umay tayo nga makipagdaydayaw iti Dios, actually. Ijay tayo lang nga maipakita. Nga hang kwarta iti Dios tayo. Nga bigbigan tayo. Nga ada tinang subot kanya tayo. Ada tinang bayad am amin nga nagbasulan tayo. Sa bali iti tithe, sa bali iti offering kakabsat. Ket amo tayo nga hantay pulos mabayadan, iti dara ni Jesus nga isu ng bayad iti amin nga basol tayo. Ket garud adya ba sila nga balor ke mangipakita nga ti puso tayo para iti Dios. So hantay liwliwayan nga mangnidaton para kanya nakabsat. Piliin tayo nga idaton iti para kanya na. Amen. Kung na nakabsat, ay tuloy tayo. Umuna kinunana, di mo tarigagayan, ken di ka maragsakan ni kanidig sakripisyo, ken idatdaton ken animal ti maupuuran iti altar, ken kadagiti daton amang ikat kadagiti basbasol. Kung na ito'y nupay, maidaton amin dagitoy akas mayanurot iti linteg. 9. Kalpasan na, kinunana, at tuyak o Diyos ang mga ramig iti pagaytam. Iti kasta, waswasan iti Diyos, iti umuna, ket insukat na iti panakaidaton ni Kristo. Babaan iti pagayatan ti Diyos, nadalusan tayo iti basol, ken iti naminpinsan a panangidaton ni Heso Kristo. Iti mismo bagina. Naminpinsan kakabsat, nga indaton ni Heso Kristo isti bagina. Isagarod, dagi siya ubobraan, dagi idadu mga tattao, nga, tubraan da, ulit-ulitin da, di inaramid ni Jesus. Kuna na di, John 14:12, maobram to, ti inaramid ko. Ngimhaan nga imbaga ni Jesus, maobram tumo lang, nga agpa, ulit, nga agpapako iti krus. Ulit haan kakabsat. Ti kuna nang ulitin tayo ti kuna nga ituloy tayo nga trabahuan ni John 14:12, kat dagiti na aramid na. Nagiwa atoy, agiwaragawag iti sa una, ipatay tayo ti ima tayo, agpalaing ti adda masakit na, agpalayas tayo iti demonyo, kinagbiag iti natay. Kauray pa'y dagiti na matmatayan iti kararwada, uray pa'y agang ahangis da, tinasakit, ti panagkita gayam iti Diyos, dagiti awampay pamati natay. Tako na ni Jesus mismo, baam dagiti natay, nga ipunpunda iti minatay da. So ko na iti may isang agserbi iti Diyos, panawan na amin Ibig sabihin, iti prioridad, iti adipen iti Diyos, kitong palen, iti pagayatan na. Akas ni Yesu Kristo, ito Hebreo chapter 10, verses 7, 1 to 10, kunana, agtuyak, imay na, nga tungpalen, iti pagayatam. Ni Yesu Kristo, tinangisawang ito'y kuna, ammo tayo, nga naayayo iti Diyos kaunay. Kuna na to'y verse 10, basahin kakabsat, babaan iti pagayatan ti Diyos, nadalusan tayo, iti basol tayo, babaan iti namin pinsan, panangidaton ni Yesu Kristo, mismo iti bagina, namin pinsan kakabsat, kasi, no, adda tayo pailang, ijay, daan nga tulag, every year kumata, kada tawon, adda ti mangidaton iti bagina. Sumulang gayam, iso tinaawatan, sa balit pan nakaawat ti daduma, na umay da sapli-saplidan iti bagida. Bareng mapakawanda iti basbasol da. Namayunsan ang kuamo nung makatawak basuda, maasin aklaunay. Tahandaan mo, nga aji panakamu da nga aji ti mangtulong kanya datap no mabawasan iti basol da gayam ta iso mangnaynayon da pa iti sakit, mangnaynayon da pa iti unget ti Dios para kanya da. So nga hanbay kumakabsat,
nga agtuloy nga naynayunan iti pungtot iti Dios para iti sangkatauan babaan iti haantay nga ammo iti pudno. Babaan tahantay nga tinarigagayan nga ammon iti kinapudno para iti Dios. E siguro ita kakabsat, aluko yun kay amin nga makaawat iti lengguwahe nga Iloko. Maaddaan tay ko iti tarigagay. Ngagpatuloy iti pamati. Agibto. Apay ibagbagada nagadado at katungtong ko tatay nga kabataan. Anya kumusta kay ngay? May ilang pastora nga man niya ngay garod. Kunak ay nagadado kay mo adagamin impose na nga nagadado da nga dadji the picture nga kabataan. Kunak mayaman kunak. Tuloy kayo. Kararag magbasa Biblia inaldaw. Tapno ma-maintain na iti pamati. Kuna nagyaman, ngem adagamin ti daduma nga nag-backslide. May sa ajay nga word nga hangko kayat nga mangig. Hangko kayat nga mangig in the sense nga han nga asi-asi, di pa nag-backslide. Haan nga nakalakla ka nga agpamati ka tas bigla nga imibbat ka tas okay lang tas mamamag sublikan tumanan. Kasi nagrigat aja proseso. Nga alaan tayo, aji ama nagbasbasol, maugasan iti dara ni Jesus, masuruan iti sarita iti Diyos ngam, agsublinto mo lang iti lubnak. Anya nga ta iti marik natay kakabsat. Iti may nga baboy. Malpas mo nga patigusa na sino na baboy na to'y kakabsat. Amog kami nata. Kasi ada dati nga, adat pay Jeremy dati. Nung minsan, agpipinatido kami na sino pa nagpadigo si baboy. No, malpas mo nga padigo si baboy, uray pa'y kadaldalos na, agsublinto mo lang, ijay, rugit. Ay, pula-pulagid na mo lang, iti bagi na dyan rugit. Di mat? Iti aso mo lang. Nabuyak talaga dyan, malpas na nga insarway, tinakanan na, damdama, tilmunan ng tumanan. Apo. Antay ko mga kasi aja kapsat. Matapik tay ata, actually. Nung kasano nga, hantay nga mabalin nga, iasi-asi, iyaling-aling ti pamati. Gamin no iyaling-aling tayo ti pamati tayo kani Yesu Kristo. Ado talaga, iti Kristyano, nag-backslide. Kit hantay kayat aji nga mangyari kakabsat, hantay kayat aji nga agpatuloy nga manggagan tayo nga pastor nag-backslide. Iti may nga leader nag-backslide. Iti may nga miyembro, barbaro nga miyembro awanan. So ako na idi umuna kami nga idi pa lang ubing kami pa lang iti pamatigan, barbaro kami pa lang iti panagserbi. Nagadu talaga nagadado iti umay. Sobra mapumpuno. Numay minsan naman pa'y talaga space. Ngam kitam iti tawon nga mapalabas. Ano nga tawon kitam ni halos sa balimot adatuyon nga agtalinaed. Dagiji muna idi na pukaw da. Aji tinasakit kakabsat niya, idi naawatak iti sao iti Dios, idi mas imunig na iti pan nakamo iti Dios ka, anya ayati nagkurangan mi iti. Iso ti ibagbaga kanayon encouragement kina pastor Arsen yung pastora o sila nga tatang amu tayon tatang mangmanggigan tayon ti kinapudnugan talagat ni ti Apo Dios iso ti mangtad kanya tayo ti panakaammo itataammo tayon anya ubraan tayon antay kumangol ulitin ang dali kaya nagkamalian tayo idi bilang adipen iti Dios nga nabaybayan hanga na follow up na pinili na iti bukod na nga pagayatan tapos halos kayatan ngagsublay ti church. Gasi gamin ulit iti urugrugi tay tatay. Once nga nagbasol tayon, pinili tayo nga nagbasol, kitag patuloy tayo pa nagbasol, ingga na napuno ka iti basol kuna nagarod, napunuan ka iti rugit. Kuna na jay, Isaiah 64. Gapu iti basol. Iso tumang puno kanya iti kaslatak-kitak nga nagado, tata, iso pa iti mangyadayo kanya tayo iti presensya iti Dios, iso nagrigat nagsubli. So ngoro dadi ti i-practice tayo nga inaldaw. Basit man ataw no dakkel nga basol kailangan tayo agpakawan.
dumawat ti pamakawan iti Dios kanu addaman ti nakasakit met kanya tayo, addaman met nakaaramid kanya tayo iti madi, mamakawan tayo met. Tabasit man wenno dakkel basulat ta. Kailangan tayo garug kakabsat nga pilyen iti pagayatan iti Dios. Kailangan tayo nga pilyen iti kinalinteg iti Dios. Amen. Tano sa totoo lang na ipilit tayo iti bukod tayo nga kalintegan, nagrigat ti mamakawan. Apay nga itapakawan nag-atap ni. Dabasol na kanyak. Ay, ti irason tayo. Sunod na nga raming kanyak ti basol. Dapat sunag dawat ti sorry. Ajay iti linteg iti tao kaabsa. Ngam iti linteg iti Dios kunana. Iti sublianan tayo Lord's Prayer. Pakawanan na kami iti amin nga nagbasulan mi. Pakawanan na kami iti amin nga nagbasulan mi kas makawan mi, iti nakabasol kanya mi. Actually, adyo pinaka-encouragement kanya, nga, no adat itao nga marigala nakapakawanan, iulit-ulit ko ajay, nga i-memorize nga, patawarin mo kami, Ama, tulad ng pagpapatawad namin sa mga nagkasala sa amin. Iulit-ulit lang talaging gana talaga tumimo, kanyak nga, nuhan ko ato nga pakawanan nga tao. Numabilang man matay naktata, mabalin nga hanak nga maligtas. So nga, uray pa'y iti adipen iti Diyos, haan nga excuse. Uray pa'y adipen iti Diyos, adam ulat ta, timang paksakit kanya na, adam ti mapasaktan na. So nga, kailangan garod nga talaga nga, panang bigbig iti bagi nga, hantay nga talaga nga nalinti. Ngayon pilpiliin tayo, pilpilian tayo nga, pilitin talaga nga, ti pagbiyagan tayo, paglintegan iti Dios, haan nga agpatuloy tayo iti basol. Inalan na tayo iti kane, iti Dios. Nagapu ko tayo ijay, balod, iti basol. Kit nawayawayaan tayo, gapu iti dara ni Jesus. Amen. Apan tayo iti verse 19, iti Hebreo 11. Ag-exposition tayo nga dagos kumin ang nagatiddo gatoy. Kuna na toy. Verse 19. Hebreo chapter 10 verses 19. Kuna na ditoy. Basay kakabsat. Isud gapuna kakabsat ko. Kakabsat nga daw waya-waya tayo asumrek. As itutured iti kasasantuan na risuga po iti dara ni Jesus. Inlukat na kada tayo iti baro kan nabiyag adalan alumasat iti kortina kayat nasawan ti bagi na matlaeng. Amen. Gapu iti dara ni Jesus kakabsat. Ijay ti wagas nga mabalin tayo nga makaunag. Idi gamin daan nga tulag iti tabernakulo wano templo iti Dios iti. Ada iti jeruar, ada ti panagpuur da altar of burnt offering. Ije na nga puuron na gajadaton da. Tata ada mo iti wash basin, nga ije ti ang ugasan da iti ima da tapno na dalus da. Aje reflection makita da nga nagbasol da isong kailangan da nga maugas. Makita da iti langada nga naruget iso nga agugas da. Kat, adyo makaunig lang talaga iti holy place, kada iti papadi, priest. Ngam iti adapa iti umas unig na, ajay, most holy place, ti pangulwan laeng nga padi iti makaunig ijay. Kat amuyo ba, nga adyo makaunig ijay, adyo madutukan nga agidaton, amuyo ba nga ikanda iti tali, iti sakada. Ikanda pa iti bel, ada pa iti bel, iti saka daw no, iti bahado da. Tapno, mangmangig da aja, no mangmangig da aja bel, amo da nga, nabiyagpay. Ngam no, naggulimik amenen, ipagarot da nga natay ajay. Kitanda nga mabalin nga umunig ijay, nga alaon itinatay. Guyudon da aja kakapsat, apay. That's how dangerous it is. Nga umunig ka, iti, nasantuan, pinakanasantuan nga diso nga han ka na nga adati basol mo. Iso kuna na verse 19 gapo iti dara ni Jesus na ikanda tayon. Ay, natay kanya tay kakapsat ulitik man.
Maawatan tayo? Isot gapo nakakabsat, nga adda waya-waya tayo asumrek, as itutured, iti, kasansantuan adiso, the most holy place, adda iti. Kardengan tayon nga umineg, addan iti, turod tayon nga umuneg, hantay nga matay, nga umuneg, gamin, gapo, iti dara ni Jesus, nga iso tinanghugas kanya tayo, iti paspasol tayo. Panutan tayo kakapsat, no awan iti dara ni Jesus, hantay makauneg. Irepresenta na aji kakapsat. Kat aji makauneg iti most holy place, ibig sabihin, hanga ito'y templo, iti Diyos manan, nga ito'y lubong laangam, iti langit. Kaya iti langit nga na aramid, na parswa, nga iso iti para iti anak iti Diyos, kat nasantuan, nga diso. Kithaan nga mabalin, nga makauneg ijay iti managbasbason. So, aji kumati maawatan tayo nga permi-permi. Nga, tatta nga inawat tayo iti Diyos. Sa balik kuman, iti tarigagayan tayo. Ikararag tayo iti Diyos, nga mabalbaliwan iti tarigagay tayo. Iti tarigagay iti tao, para lang talaga iti pisikal nga bagi. Ngem no maadda kanya tayo, iti tarigagay nga para iti Diyos. Sa bali ata nga tarigagay kakapsat, kasi ate nga tarigagay, kitarigagay nga agtungpal laeng iti pagayatan na. Agsinabali talaga. Kitaan nyo, tiyempo ti panagbabasa iti Biblia, ti tarigagay wano panagdingig iti sarita iti Diyos, maaramid talaga ito kakapsat. Umay iti tuglap, umay iti bisin, umay ti anya agparik na amin nga fleshly desire, no ti pagtutungtungan kit sarita iti Dios. Ngam kitain nyo, no adadjay tayo ti kararagsakan pinnanganan apay adda makotuglip nga mangmangan. Ngam adadjay baby agtugtuglip nga mangmangan, di ba? Ngam adjay halimbawa agpasya-pasyar tayo ti nagpipintas nga diso, umay kayo to'y baler. Wow. Adati dagat nito. No adati iji dagat, hantay nga maturog, hantay nga turugan. Lalo no nagapu ka iji ko aja Manila nga awanti ko aja, awanti kastoy, nature, unay. Pero may ayat mo, kita mo katurugan na aja, naragsak iti bagi. Ngam, kitain nyo. No, panagdidingag iti sarita iti Diyos, panagbabasa ti Biblia, panagkakararag, ijay talaga ti karigatan nga labanam iti physical nga bagim gamin. Ipilit na ti bagi na maturog kalatan. Even me, actually, no, ajay ag-alarm iti alas 3:50, 10 minutes pa bago ang 4. Ajay talaga nga, no, kung mapanood ko man, kailangan magkararag. Kailangan talaga nga ipili-pili tayo, itibagi tayo nga, agkararag ka. Kailangan tingin pilitin, itibagi tayo nga, kailangan tingin ubraon natin gamin. Amo tayo yung tipod no Amo tayo yung itipod no. Kuna namat, iti verse 22, basa ikakabsat, umasideg tayo nga rod, iti Diyos iti napudno a puso, ken natalgad a pamati. 1. Umasideg tayo a nadalus, iti puso tayo, nadalusan iti dakes a konsensya, ken tibagi tayo a naugasan iti nadalus a danom. Amen. Kailangan nga agpaiso no umasideg tayo iti Diyos. Iti taon tupay amuna no agpaiso nga sincere ka, ito bubraam. Lalong to pa iti Diyos, nga makita na, ti kapanunutan tayo ita, amuna, ingana kaunagan, iti panunot ken puso tayo, amuna na anya ti dinaon na atoy. So nga umay tayo iti Diyos, talaga, datag tayo ti bagi tayo nga, adtuya. So nga garod, napansin nyo, jarugi iti worship tayo, ada iti paset, ti panagkararag, iti panagbabawi, iti nagpaspasulan. Kasi kailangan tayo nga dumatag nga nadalus kanya na. Hantay nga baling nga nadalus, kaputa, nagdigos tayo, pisikal. Hanggang kaputa, pinakawan tayo ti sa bagi tayon,
Hanga ka siya, aji kakapsat, kailangan tayo ti pamakawan iti Dios. Kit iso na ti makaitid kanya tay ata. Ngam adama ti ubraan tayo bilang tao, nga mamakawan tayo mat iti adu nga tao nga nang pasaktan kanya tayo. Hantay nga bilang may nga lamati ti Dios, hantay nga agbilangan iti nagbasulan da. Hantay nga agipon wano anya man ti ipon iti Ilocano. Hantay nga agnayon iti sakit tinakam. Iti may nga tao nga mangpasakit kanya tayo. Nudoy ket kailangan tayo nga ikaten, nalo nga ikaten. Daman na aramid na ikaten talaga kasi no naipon ata nga sakitin hakam, biglan to nga subabog. So nga ti sikreto talaga dya inaldaw. No kasano tayo nga inaldaw nga pakpakawanan ni ti Dios. Inaldaw tayo magarod nga mamakawan. Kaya no ngay garod, subsubraan na matay. Ada iti parabola kabsat nga ada tinagdamag kay Jesus. Mamain anong aya nga pakawanan ti maysa nga kabsat ko nagbasol kanya. Amo tayo ti insungbat na. Mamain 7 ken times 77 pay. Ang ti ibig sabihin na lang adya nga di kwentaon talaga. Ay sige. Maysa. Nagbasol 2. 3. Nalpas na adya na binalpas pa adya bilangan. Ay hang ko pakawanan. No. Ibig sabihin na lang nga di kakapsat, ingga na agbiag tayo, agpakawan tayo. Kita nga tayo biyag ni Esteban, nga habang batbatuan da suna, anya ba tinagbasulan ni Esteban kunana? Kunana lang talaga inwaragawag na iti kina Dios ni Jesus. Inwaragawag na iti kinapudno, gapuji kinapudno nga inwaragawag na binatuday suna. Kit habang batbatuan da suna amoy ti kararag na pakawanam ida tadida amu ti bubraan da. Kit adadjay ni Apostol Pablo hampay nga apostol ni Pariseyo pay suna. Nuhan mo lang yung kararag aji ni Esteban mabalin. Na perde ni Pablo kinahang na talaga nga nagbaling nga disipulo. Amo tayo no kasano ti kinadakkel mo lang ti nagbaling nga ministeryo ni Pablo nga aso ti pagyamanan tayo bilang maysa nga hentil, pagyamanan tayo ta adda. Ti maysa nga apostol Pablo nga nagtungpal. Uray jarugrugi naman ki talaga kay malaban. Ngem edi naipakaammo iti pudno kanya na. Edi panawan nga ni Jesus ket nagtimag kanya na, nangigan na. So, adu mo lang talaga ti kapsat iti pamati nga nakita nga, edi mo una talaga, kumalaban da. Kunada, haan nga nagan ti ama, iti Jesus. Kulto ati pagbagayon. Uray pa'y siyak ide barbaro ati nga nangigan ko na sa balya. Sakit ulok ide. Actually, may sanang pa ide. Iti umuna nga teacher ko talaga nga si tinuligsak talaga. So ko na naulit mo lang kanya kasi ada mo lang sinurwak na talaga kalabanan na. Ngam kasi talaga gaya majay. Ngam uray pay kumalaban ka. No at the end agpakumbaba ka. Adda iti asi iti Dios. God is merciful ko na nagarod eh. Kitayon tayo tibiyag ni Pablo. Ngam kaputa nagsublikan kaputa na mamam ti kinapod nun, ag-steady kagaroda ni di kinapod no. Ngam aja agtalinaan, nga hamu nga ayawatan. Kit uray pa, anya mangyari, hamu talaga awatin, close, iti panunot. Nakasarado, iti kapanunutamun, hamong kayat nga dinggan iti sabalin. Ijay. Hamu nga kayat nga dinggan, iti timik, iti Biblia, hamu garbasaan. Nagpaiso, iti papatsyam. Ijay, nga maperde. Ijay nga maikat iti panagibtor iti pamati. Amen. Amo tayo iti promesa iti Dios kithaan nga agbalbaliw. Iti verse 23 ko na natoy. Agtalinad tayo nga rod ana tibker iti namnama tayo agsipod tamapagtalkan iti Dios amang tungpal iti karina. Kunaon na mo lang di 2 Timothy 2:13. Nga iso na tungpalin na iti karina uray pay datoy nga tao no minsan ulbod. He is faithful even if we are faithless.
No bilang man sa totoo lang no minsan, gapo iti banbanag ito'y lubong, mapukawan tayo iti pamati. Ti Diyos, mapagtalkan. Ti tao talaga haan. Na dumaduma ti kapanunutan iti tao. Ngam kailangan tayo garod nga agsubli. Iti Diyos nga nangtad kanyati iti pamati. Tapnuhan tayo nga mapukaw. Tagbalintay mo nga mapagtalkan. No ibaga na mabalintay nga mapagtalkan, ibig sabihin, mabalintay mo garon nga mapagtalkan, nga datayo ti usarin iti Dios nga mangiwaragawag iti kinapudno. Aji kuma iti tarigagayan ti kakabsat, nagbalintayo nga mapagtalkan iti sangwanan iti Dios. Iti sangwanan iti Dios, datayo iti mapagtalkan. Tauray pa iti ari, ito'y lubong pagtalkan na ka. Ngayon iti sangwanan iti Diyos haang gayam, ijay, iti, makaperdyan tayo. We are not man-pleaser. We are here to please God. Adatoy tayo, tapno, surutan tayo, iti paghanurutan iti Diyos tayo. Iso nga ti birukan tayo nga umuna, anya, iti pagayatan iti Diyos. Kat iti pagayatan iti Diyos, hana nga inlimid, adatoy, nakasurat iti Biblia, may surat ket haan nga mabaliwanan. Takunan na di libro iti palting asinuman. Kapitulo 21, asinuman ti mangnayon itoy. Inayon ko mat iti lunod iti biyag na. Asinuman ti mangkurang, nako po. Han nga mabalin kakapsat. Eso adat toy. Iti sarita iti Diyos nakasurat, ket addaan tayo kumama, addaan tayo iti tarigagay, nga mangsukimat, mangbasa. Iso ti ipili-pilit mi talaga, umunon talaga ipilit. I-encourage, paalala. Nagbasa kay Biblia, amin nga, dagajal alagaan mi ito nga kabataan, nagbasa kay Biblia, magkararag kayo. Kasi, aji garod, kasla aji balita tayo di kabataan nga kunana. Ado magarod nag-backslide. Ado talaga nohan nga ma-maintain iti faith. Kitaan nyo iti may nga motor, unang may nga saka nga kotse, nga hampulos nga maususar. Hanayang maperde, Pastor Raymond? Iti may nga makina nga hampulos nga maususar. Maperde. Ang amalang langisan. Ano man lang brum brum. Amalang ako mausar. Aglati. Aji lang kaslakas jay kabsat iti pamati. Nganuhaan tayo nga i-work out iti faith tayo. Talaga matinag tayo iti pamati. Damdama sa bali patyan tayo. Kuna nagaro di Monday aji nga preaching ni Pastor Raymond. Kuno di ko worship ya. Iti, nga panagdaydayaw, awan lang iti kanta-kanta. Hantay nga ibaga nga pinadayawan tayo iti Diyos na puro tayo lang kanta-kanta. Tanagado iti apan iti concert, iti Christian concert, ngam hanggang kantada lang. Handa magarod iubra iti pamamati da. Inaldaw tayo nga sumurot iti Diyos, aji iti pagayatan na. Ejay tayo nga, may bakita nga umno talaga nga pamamati tayo. Tauray pa'y worldly nga tao kaya dang agkanta iti Christian song, lalo di pirme nga emotional aji kantang Christian song. Gospel. Siguro aji himno, no himno ti kantaan, awan ti karerek na. Lalo pa'y nailukano yung kakapsat. Ano yung mawawatan. So nga, kitaan tayo nga, iti panagdayaw, han nga datoy iti maparagsak. Iti pa nagdayaw tayo kakabsat, kitain tayo no, kasano ba nagdayaw ni Abraham ide? Idi idaton na ni anak na nga ni Isaac, aglagto-lagto aya? Idaton na, patayin na madamdama, idaton na. Talaga, iti umno nga pa nagdayaw, kabsat kit pa nagsurot iti Diyos. Kailangan tayo nga panunutan na kabsat. Siguro di verse 24, panunutan nyo no kasano, iti panagtitinulong tayo, iti panagayat, ken panangaramid, iti naimbag. Iti maysa nga, nabalbaliwan, babaan iti kinapudno, tarigagayan na nga obraan ket naimbag.
Ti verse 25, di tayo liwayan iti panagigimong tayo akas araramidan dagiti daduma. Ad-addapay kuma iti pipinaregta tayo, itata makita tayo nga umasidegan iti aldaw. Amen. Ato di experience ko iti kabsat nga iti pandemic, awan talaga hangka pwede nga during Manila hangka pwede nga worship on premise. Kaya nasanay kami talaga nga apa mo agkararag kay jay, tigsa, magkararag ka, talaga agserbi ka, mga tumulong kay ti iglesia, bigla nga na po kawajay, amoy ti karirek na kay di kasla na lang matmatay. Ngam nagkararag na kunak tulungan na nga oray ato nga pandemic ma-survive iti faith. When kun matalinaay no mo lang agtalina admat iti pamati. Ngem kunak adda ti kurang na. Bulan tinapalabas ket mariknak taga adda kurang na. Oray pay kanay na kanaka tutok online. Hinal daw na mo lang agbasbasa ti Biblia taon sir rek ko garod. 2 months aji nga awon si Rico. Tapos itinubrak pa ide nagrugi nga nag-online teaching iti kwa Bible study. Tapos awon pa iti masirreka nga iglesia gamin pandemic talaga da ginapasa ide. Tatta talaga nagkararag na ko na amok at kurang na. Kit na awatak babaen ti inspirasyon nga iti Dios nga iti kurang awan iti ka-fellowship ko awan ti kakaduak nga makikita nga agtultuloy iti pamati sa totoo lang babaen iti panagi waragawag da iti naarami da iti Dios ti biagda pati si ka nga makangkangag mapatibker at ganon ka powerful ang testimony gamin iti testimony supposed to be is mang encourage nga agpamati tayo iti Dios. Dadu magamin nga tao handa pay naawatan no anya ti testimony nga no minsan og testimony da ki agistoryada lang iti biagda. Istorya dito problema da. No, no baga tay nga testimony tayo kailangan tayo nga the conclusion of it may waragawag tayo nga iti Dios tayo ka naimbag iti biag tayo. Nga iti Dios tayo ka man nga asi iti biag tayo. So agtaltalinad tayo iti pamati. Kinagyaman na tayo iti pinagkarakararag ko inyapo na umat iti may isang iglesia nga for a year and a half ijay na nga naparigta kan bilang mat may isang adipen iti Dios timulong nakmat nga mangparigna iti daduma nakararawa kinita nga po iti awag iti Dios talaga kayat ko iti Cagayan de Oro di ba napang kami nagmission iti Mindanao talaga sangit ko edita talaga na-realize ko nagadado iti agkailangan nga makangeg iti sao iti Dios kini ije gami nga permi nga na kasta na basag iti puso ngam iti tarigagay ko ijay ngam iti pagayatan iti Dios ito iti umuna gamin adda ti ubraan na to ya Aurora amen. Kaya ita makikitak talaga nga aggargaraw iti Dios. Idi nakitak nga at kasla ti panagkita gamin syempre nagkumpara mi jay nabayag nga churches awan talaga kasla awan lang kanyami. Ngem no kita no kasano nga impakita iti Dios kinaimbag na iti adipen iti Dios. Makasangit na. Ngagpaiso. No pilyan tayo nga surutan ti pagayatan iti Dios. Ti Dios haan na nga babaw yon iti in promesa na. Iti Dios tayo ket mapagtalkan. Iti Dios tayo isuket kinapudno. Isu kailangan tayo nga pagibturan anyaman nga sitwasyon nga adda kanyay tay tatta hantay agdanag kasi haan atang agnanayon. Tunno bigat sa bali manen nga sitwasyon. So kailangan tayo nga patib karon iti pamati tayo ket kailangan tayo maadda kanya tayo di panagibtur anya aya iti panagibtur perseverance panagibtur nga marigrigatan tayo man agpatuloy tayo sa totoo lang di estudyante nak no hanak nga nagibtur hanak mga turpos marigatan ka lang dito sa subject nga math ang kung kaya nagadalin
Han nga kasjay kakabsat. Amen? Nya baya. Han nga kasjay. Nga marigatan tayo ng basit, hum kayatan. Kaso nung to pa iti pamati. Kailangan tayo ng dibtor nga maawatan tayo nga iti panagsagaba tayo bayat iti panagsuro tayo iti Dios God blessing. Ngem no agsagaba tayo gapo iti basol tayo ganab tayo. Amen. Sa bali adya agsagsagaba grounded gamin adda basol na. Sa bali mo adya maparparigat gapo ta sumursurot lang talaga ti pagayatan iti Dios. Ag sinabali aji kapsat. Kit iti panagsagaba nga adda gloryana. Iti panagsagaba nga adda supapak na iti langit. Panagsagaba gapo iti panagtungpal iti pagayatan iti Dios. Ngem agsagsagaba tayo gapo iti kinatulang tayo iti sarita iti Dios. Gapo iti panangsalungasing tayo iti sarita iti Dios. At iti panagsagaba nga uray pa iti Dios impalubos na. Kasunong nga ibaga ati kakabsat. Kuna na jay verse 26-27, basahin tayo. No itultuloy tayo pailaeng ti agbasol, kalpasan ti panakaamutay. Panakaamutay iti pudno, awanen ti uray anya adaton, ang makaikat kadagiti basbasol. Awanan ti maaramid tayo, no di aguray, iti nakabutbuteng, apan nakaukom, ken gumilgil ayab nga apoy, mangikisap kadagiti bumusor iti Dios. 28. Mapapatay nga awan asi ti siya sinuman. Maya pala yun. 26-27 muna. If we deliberately go and sinning, agtultulo tayo nga agbasol, duray pa'y naamuan tayo iti kinapudno, kuna na to'y awanan tinabati. Awanin ti uray anya adaton ang makaikat pa'y ikadagiti basol tayo, gamin ni Jesus nalpasan. Ti umuna gamin gapo iti asin na, gapo ti kung kinakurang tayo iti pan nakaamo, iti sarita iti Diyos. Masyan kanya tayo itid na, gapo iti dara na mapunas iti basol tayo, kat maipakaamo kanya tayo iti pudno. But once we know the truth already, itagarod kakabsat, nga maamuan tayo iti kinapudno, amu tayo iti kinapudnon. Kat itultuloy tayo at nga pilyan nga agbyag iti basol. Awanan, kunanan jay, iti daton nga makaikat pahi, iti basol tayo no dikit, agur-uray laan. Agur-uray, di verse 27. Awan aram maarami tayo nunuhaan nga aguray, iti nakabutbuteng, apan nakaukom, ken gumilgil ayab nga apoy, amakangikisap kadagiti bumusor iti Dios. Bumusor iti Dios. Amo yu ba ti ibig equivalent na iti bumusor iti Dios? Ibig sabihin ti bumusor iti Dios, hantay nga irespetar iti sarita iti Dios. Amen. No kuna naggamin dyan nga deliberately, ibig sabihin consciously, amom nga basol ata, ngam iptultuloy mo na tang ubraan. Gaputa pinili mon ti basol, kuna na jay, awan ti sakripisyo nga mabati. Amen. Apay, kuna na jay 1 John 5:18, ti anak iti Dios, handapat nga agpatuloy iti basol. Iti Salmo 97 verse 10, dapat guraan tayo no anya iti na ti kinadakis. Di Salmo 97 verse 10, guraan tayo dapat iti kinadakis ne. Tako na naman lang di Proverbio kapitulo 8 versikulo 3. Kailangan tayo nga han nga ayatan iti kinadakis no diket guraan ti kinadakis. Sa bali gamin pan nakawat ti tattao. No, i-rebuke tayo ti may sa nga tao, ibaga tayo tinagbasulan na, iyarig da, personal, nga, ni, siya kagurgurang mon. O, kita yun tayo ti LGBT, no, adaman iti kapsat mo nga, i-rebuke mo nga, ato iti bubrahe mon. Ti i-take da aji personal, ni, kagurgura na. Kailangan tayong maawatan, nga, iti Hebreo 12 verse 6,
Iti Dios disiplinain na iti anak na. Disiplinain na iti ayayatan na. Kuna na pa di Proverbio 27 verse 5, open rebuke is better than hidden love. So hantay ko maawat, hantay ko mga nung maminsan agibaga iti may sa kabsat tayo nga ato iti mali nga mububran. Gaputo sikat ti mangububra permi nga apektoran ka nga personal ajay. Ngem no maawatan ko iti ayat iti kabsat mo nga mangi kayat na nga iturong maiturong ka iti kinapudno malawagan ka nga ato gayam ububraem ti amom kamayat madigayam. So, kailangan tayo mo ilang garod talaga nga ma-rebuke, maisuro. Kati karigatan nga suruan ka kabsat kit hangagahan na kayat nga agpaisuro. Kailangan tayo nga awatin nga kabsat nga han nga amin nga panawon kit mayat iti desisyon tayo tibiyag. Kailangan tayo nga awatin ka kabsat nga tao tayo lata, mabalin tayo nga agkamali. Iti Diyos tayo nga nabiyag, isu na lang iti Dios nga haan nga agkamali. Ngimda tayo nga tao, hantay nga Dios. Hantay pa yung iba nga amin nga panahon, very inspired tayo. Kano maminsan rumor talaga. Iso aja, inal daw tayo nga lablabanan, iti sinful nature tayo. Nibagbaga nga sinful nature, aja managbasbazol nga bagi tayo, lablabanan tayo inal daw. Isugur kailangan tayo nga, rugyanan iti aldaw tayo iti kararag kina panagbasa ti Biblia tapno ti mangabak kanya tayo ket iti pagayatan iti Dios haan nga bukod tayo nga pagayatan. Amen. Isugarod kuna natay tuloy tayo. Di Jude 1:23 matlang. Kailangan tayo i-snatch others from fire. Kasano tayo i-snatch ti daduma, alaan di daduma. No ating nga kapsat tayo amo tayo nga mapukawan, mapuuran to. Maadaan tayo kuma. Iti boldness. Nga alaan da. Iwaragawag, i-rebuke suda. Tapno. Naawatan da. Maala tayo ating kapsat. Ngam no ginura da. Bahala damit ting. Iso ti pagbayadan da kapsat. Amen. Apay. Kailangan tayo nga maawatan. Nga no, pinili ti may nga tao nga agpatuloy latang agbasol. Ti Diyos mismo ipatulod na ti powerful decision nga iso ti uray pa'y kinaulbod patsinda nga podno. Amen. Kuna na di verse 20, ito pantay pa lang 28 and 29. Kuna na to'y mapapatay nga awan asi ti siya sinuman amang salungasing itilinteg ni Moises. No duwa wenno talo at tao ti mangted iti pamaneknek ama ibusor iti dayta tao ket masentensyaan a nakabasol gapo iti panagsaksida. 29. Panunutan tayo no kasano ti kinadagsan iti dusa iti tao amang lalais iti anak iti Dios. Mangumsi iti dara anang patalged iti tulag anang ugas ken kuana iti basol kinagsao a maibusor iti manang parabor iti espiritu agalwad tay kakabsat that we may be trampling the Son of God. Mabalin nga umusyon tay gayam iti dara ni Jesus ni iso timang dalus kanya tayon. Mabalin nga na blaspheme tayo ti Espiritu Santo. So, kailangan tayo nga agalwad iti pamati. Anya ba iti willful sinning ibagbagana? Ibig sabihin iti willful sinning gamin. No, aji, amo tayo nga basol. Ket, uray marebrabuk tayo, kapo iti sarita iti Diyos, itultuloy ka lang itultuloy. May sapay, hantay nga tari gagay nga mamuan ti kinapudno, mangipakpakita, nga, we are trampling God Himself. Excuse me. Inyeg na, iti anak na inwaragawag natin kitinpudno ni Yesu Kristo, inwaragawag natin kinupudno, kitno di tayo garod awatan, kuna na jay, not knowing the will of God, hantay nga kayat nga awatan iti sarita iti Diyos, katumbas na ajay. Ibig sabihin, agbasbasol tayo, verse 29 ngayon bagana.
lalaisin tayo iti anak iti Dios. Kasano tayo nga lalaisin iti anak iti Dios, nuhan tayo nga awatan iti naaramidan na. Nga ni Heso Kristo iso nang bayad iti basol tayo. Nga ni Heso Kristo iso ti agapo no apay da tayo ket maadaan iti pag-asa. Iti namnama nga may salakan. Ket nuhan tayo nga awatan iti inaramid na, nuhan tayo nga patyan iti sarita na. Hantay nga makastrek iti pagarian na. Mangumsi iti dara nga nang patalgad iti tulag. Iti dara ni Jesus iso nang balos kanya tay kaapsat. We must always be clear with that. Han nga dadayo ti manghugas iti basol. Iti dara ni Jesus nang hugas iti basol tayo. Kinagsao nga maibusor iti managparabor nga espiritu. If we blaspheme the Holy Spirit, if we blaspheme the men of God, agsao nga maibusor iti Espiritu Santo, ibig sabihin agsao nga maibusor para iti adipen iti Dios. Kailangan tayo nga mawarningan kakabsat. Isu mo lang ti kanayo nga i-warning ko iti bagik nga dapat hanak nga makasao laban iti adipen iti Dios. Tako na nagarudjay, do not touch the anointed one. Kiti kararag kumat bilang manisoda mo lang in return handa mo't ubraan kanya kajay. Kasi no adipen da iti Dios, kinadipen na malang iti Dios. Iti Dios iti manghusga. So kung na nagarod, mine will be avenged. So nga da iti preach ko nga iti depensahan iti adipen iti Dios han nga bagina. Iti depensahan iti adipen iti Dios ket iti sarita iti Dios dapat hanga malalais, hanga malais, haan nga mapulahan iti sarita iti Dios gapu iti adipen iti Dios. Kailangan tayo nga maawatan kakapsat gamin. Kuna na dyan verse 30. Taamu tayo nga nagkunas kunaga mine will be, I will avenge. Syakto ti agibales. Syakto ti agdusa. Amu tayo no siya sinupay iti nagkuna. O kumanto ti apo dagiti tattao na. 31. Nakabutbuteng iti matnag iti ima iti sibibiyag. Adios. Kabsat. Nung minsan gamin, no, dati mang perdi kanya tayo. Kit no pilihan tayong han nga lumaban. Iti Dios, iti mang laban kanya tayo. Lalo no awamot, kinapudno na, puro palso. Nung minsan, narigat ng depensa. No sa bali pinanunog na kanya mon. Bilang may isang adipan iti Dios. Ato iti may isang panpandagak nga sarita iti Dios. Nga kung liplipatan. Tapno, masursurok nga agpakumaba, masursurok nga hanunay nga lumaban. Ta, iti no pairali kakabsat, no paturayag iti bagik, iti pisikal nga bagik, bilang may isang iti lahi mi talaga medyo man nakilaban. I mean, kaya mi nga lumaban. Ajay tiket ko nga talagang mapalimyo kanyak mo ilang nga han ko nga paturayon iti pisikal nga kapanunutak nga labana kahata. O marami na ata kanya. Ngam kapo iti sarita iti Dios. Karkararag ko kanayon nga makontrol iti ngiwat ko. Ket no agsaunak man dapat aggapo iti panagayat ko. Nga no ibagak atoy nga sarita. Ket ti kararag ko malawlawaganda. Nga gapu iti ayat ajay. Proverbs 27 verse 5, that is the love nga iso ti ibagbagak nga mas may mayat no oray pay guraan dak basta ibagak atoy may nga basol. Kaya nakadepende no maminsan no alaan da nga personal ajay lang. Ajay ti problema. Apay nakabutbuteng ti matnag iti imay ti Dios. Anya pay kuno na 2 Thessalonians 2 verse 11. 2 verse 11 agdi kuna natoy daytoy tigapuna ati Dios ibaon na iti pan nakabalin na biddot nagtrabaho kadakwada tapno patsyanda iti ulbod. It is very dangerous kakabsat no dumteng tayo iti kanito nga uray pay ulbod patsyanda yon
Ure pa'y agul-ulbod da, iti sangwanan tayon, agi ulbod da, iti patsyon tayon. And that is delusion itself. Ti problema kapsat, powerful delusion, handa nga kontrain iti, handa nga ti spirit of seduction, dagitoy, anghel iti Dios, nga dati naimbag, ta sumursurot da, iti naimbag, nga po iti banbantayan da, imis ministeryo da nga anak iti Dios ket, pinili na iti dakes, agbalin da mga dakes, kunana jay God sent, impatulod iti Dios. Impatulod iti Dios. 2 Thessalonians 2:11. Dahito iti gapuna iti Dios ibaon na iti pannakabalin abiddot nga agtrabaho kadakwada tapno patyenda iti ulbod. God will send powerful delusions if we still choose to live in lies. Kailangan tayo kakabsat nga malukatan, di ka panunutan nga, hantay mabalin nga, ulbunan iti Diyos. Kit para mo lang ato iti bagik nga, kailangan tayo nga agbyag iti kinapod mo, gamin datayo kat anak iti Diyos. Anya ba iti kinaulbod? Kinaulbod kat lengguwahe ata, iti kabusor. Takunan di John, chapter 8:44, ni Satanas, iti Diablo, agbasbasol, edi palang umunana. Iso na ti ama iti kinaulbod. Kahit no pilyan tayo iti kinaulbod kakapsat, pinili tayo magarod. Ni Diablo, agbaling nga ama tayo. Ngayon, kailangan tayo nga pilyan, iti pamati. Pilyan iti kinapudno. Maadaan kanya tayo iti panagibtor, iti pamati. Kuna na 32, malpas tayong kakabsat, nga, my righteous one will live by faith. Iti nalintay nga tao agbyag iti pamati. Aji iti tarigagayan tayo kakabsat. Kan awan, God will not take pleasure on those who shrinks back. Dagiji ko na dagarod nag-backslide. Haan nga biglaan nga bimbagsak iti faith. Utay aji nga inibatam iti kastoy. Na rugyanam lang talagang gabsen iti Lord's Day. Ijay nga marugyan. Rugyanan mo lang nga dati magkarkararag ka kay isang dingmon, ijay mo ilan. Nagadado tiwagas nga, anya man nga pagkapuyan tayo, ijay, iti wagas nga, umunog, iti kaaw, ti kabusor, iti biyag tayo. Amen kakabsat, iso nga, a call to persevere in faith. Umasidigan, iti, yaay ni Yesu Kristo. So, kailangan tayo nga agibtor, anya man iti pasamak, agibtor, nga, agpatuloy ta iti pamadi, agpatuloy iti panagserbi iti Diyos. Amen kakabsat. Agyaman ang iti panakimay may sayo kanya, kahit iti itanga ka nito, kararag tayo iti sarita iti Diyos na nangigan tayo ng agbalin nga biyag para iti may sa. Let's call the name Jesus 3 times and begin to pray. Jesus, Jesus, Jesus. Ama mi sa lilangit, O Diyos, Ama, pagyamanan mi, iti parabor mo. Pagyamanan mi, O Diyos, Ama, iti ayat mo para kanyam. Father God, agyaman kami, tas kakit Diyos nga mapagtalkan. Agyaman kami nga sika, ti pagapuan, ti amin nga pigsami. Ketulungam iti maysa ken maysa. Nga pilyen mi, O Diyos, nga tumungpal, iti pagayatam. Pilyen mi, O Diyos, Ama, iti kinapod mo. Pilyen mi, O Diyos, Ama, nga tungpalan iti pagayatam. Tapnuhan mi nga pagbiyagan iti basol. Tulungan da kami, O Diyos, Ama. Ngahan mi nga pilyen, nga patyen iti kinaulbod no. Di kat, Ama, pilyen mi. Iti saritam nga iso ti pudno. Agpaituray kami iti Espiritu Santo. Bigbigan mi. Iti anak mo nga ni Yesu Kristo, kay Yesu ti Diyos mi. Iso ti nang subot kanya mi, ti amin nga nagbasulan mi. Ti dara na iso nang ugas, iti maysa ken maysa. Iso nga datoy kami, O Diyos, Ama. Idatdatag mi, ti bagi mi. Datoy kami, O Diyos, Ama. O saram iti maysa ken maysa. Tulungan da kami, O Diyos, Ama. Dalusan da kami, gababaan iti dara ni Jesus. Tulungan da kami, O Diyos, Ama. Nagbalin kami, nga natibkar iti pamati. Han kami, O Diyos, Ama, Father God, kumibat. Patibkaram iti maysa ken maysa. Kaya maikan kami, iti panagibtor.
Ato idadawat mi. Itinaga ni Jesus. Amen. As sumaronoy, kararag tayo mat iti para iti Ilocano Mission. Jesus, Jesus, Jesus. Father God, pagyamanan mi o Diyos Ama, Father God, at ikalpasan iti Ilocano Mission Service. Iti kararag mi o Diyos Ama, lumawa pa ating aramid, o lumawa pa ating trabaho o Diyos Ama, para iti intero nga lubong nga makaawat iti Ilocano. Tulungan na kami o Diyos Ama. Kasi numan ang mga parte ito'y Pilipinas kinaintero nga lubong o Diyos Ama nga mga ganda iti saritam iti dawat mi o Diyos Ama mabendisyonan daga po iti mga ganda nga kinapudno Father God maikan iti maysa iti panagiptor maikan iti maysa iti encouragement nagpatuloy kami iti pamati ta iti artapan mi o Diyos Ama tibiyag nga agnanayon nga aggapo kanyam ket Father God iti kararag kumet sikaw Diyos Ama Father God iti mga lukat iti maysa nga madaan iti puso mi o Diyos nagpatuloy nga agserbi kanyam adupay o Diyos Ama ti agtarigagay nga makipagtrabaho para o Diyos Ama iti nagadupay nga kararwa nga handapay amo o Diyos Ama nga surutan iti paganururam ato iti dawat mi tinaga ni Jesus. Amen. Gaman na kami kakabsat iti kaadayo. Thank you so much for joining us on live on this Ilocano Mission Service. Bye-bye.